3 bis 4 Mal pro Jahr wird im Bundeshaus West der rote Teppich für die neu in der Schweiz akkreditierten Botschafterinnen und Botschafter ausgerollt. Bei einer Zeremonie überreichen die Diplomaten der Bundespräsidentin oder dem Bundespräsidenten das Beglaubigungsschreiben ihrer Regierung. Für Roland Kaufmann, den Fahnenverantwortlichen des Bundes, beginnen die Vorbereitungen einige Tage vor dem Anlass. Er ist dafür verantwortlich, dass die Botschafter im Bundeshaus mit der korrekten und aktuellen Fahne ihres Heimatlandes empfangen werden. Vor dem Bundeshaus West werden die Diplomaten von der Militärmusik begrüßt. Sie treffen von der Polizei eskortiert in kurzen Abständen für die Übergabe des Beglaubigungsschreibens ein. Verantwortlich für die Zeremonie sind die Mitarbeiterinnen und die Mitarbeiter des Protokoll EDA. Nathalie Marti, die Protokollchefin des EDA, erklärt die Bedeutung des Anlasses. Les lettres de créance sont un document par lequel un chef d'État désigne une personne comme ambassadeur dans un autre pays. Il y a toute une procédure pour accepter une personne comme ambassadeur et la remise des lettres de créance est le dernier élément de cette procédure. Im ersten Stock des Bundeshauses West wird im Salon du Président das Treffen mit der Bundespräsidentin und der Bundeskanzlerin stattfinden. 2, 3 Erinnerungsfotos dürfen natürlich nicht fehlen. Vielen Dank. Vielen Dank. So, Herr Botschafter, freut mich, willkommen hier. Vielen Dank. Von außen betrachtet wirkt der Anlass sehr würdig, aber auch sehr formell. Empfängt nur die Schweiz die Botschafter in einem solchen Rahmen? Alors effectivement, ce type de cérémonie se déroule dans tous les pays parce que pour chaque ambassadeur qui va servir dans un pays, il faut qu'il remette des lettres de créance au chef de l'État dans lequel il va exercer sa fonction. En Suisse, on fait ça de manière assez pragmatique, assez sympathique aussi, avec un petit peu de formalisme, parce qu'il faut donner un peu de formalisme à cet événement, mais le protocole suisse n'est pas un protocole très strict. Madame la Présidente, Son Excellence, Madame Salka Yamar, ambassadeur de la République islamique de Mauritanie. Alors effectivement, cette cérémonie se déroule en 2 phases. Il y a d'abord la phase de remise des documents à la présidente de la Confédération et ensuite il y a une deuxième phase assise, une dizaine de minutes pendant lesquelles l'ambassadeur a la possibilité de discuter avec la présidente de la Confédération. Il s'agit plutôt d'une prise de contact. Bien entendu, c'est le moment où on peut aussi présenter certains messages, mais ce n'est pas vraiment une discussion de fond.